Ак-хөлчүк артан ынаар саарлап баткан Чадаана бар. Алды өстүү хүрээлерлиг аажок ыдык оран-на дээр. Күрүневис тургузуп каан хүн ноян Буян Бадыргының мандып өскеш, медерели мергежип кээн чери ол дээр. Мерген Херел Коңгар-оолдуң, маадырывыс Шойгувустуң мактап ханмаан, алгап ырлаан магаданчыг чурту ол дээр. Чөөн-Хемчик кожуун Тывавыста база бир онза төөгүлүг черлерниң бирээзи. Республиканың барыын талакы кожууннарының төвү деп болур. Белдир черде чыдар кожуун. Эң-не хөй сумуларлыг, чараш бойдустуг онза чер Чөөн-Хемчик. Ам бо Чөөн-Хемчикти тыртып чедип келгеш, база бир онзагай төөгүлүг ындыг чер бар. Адар-Тө чарты дээр-ле болза, амгы үеде чоруп турар орукту Сарыг-Хөлчүк дээр, ам ойтап айтырар бис. Бо черге Адар-Төшке болза ойнап өскен мээң бодумнуң болза төрел даайым Александр Мукужукович, ам чонда тараан ады болза Назын-оол деп кижи, ам база хоочун чылгычы мындыг даайымга албан-биле чедип келгеш, бо Адар-Төштүң төөгүзүн, бо кезек черниң черле ооң мурнунда оруу кандыг турган, чаа орууну, хамык чүвени айтырар дээш келдим, даай. Үстүү хүрээн, ону даван кижини базып, маа аътка чавыдакты таваш башткаш, ынаар ашпас мен деп баар орта. Маа боолаан. Улаштыр чорбас мен ынаар деп дедим. Ынча ол Төш дашка тиип турган чүве. Ынча Адар-Төш деп каан. Деп ынчаар-ла билир турган мен, дыңнаан. Ол адарга боо баазы шак дүжүп турган дээр, шын бе? Шын. Ынчап дыңнаан мен, шак дүжүп турган, оон ол Төш дашка тиип турган. Ол кыдыында. А, ол лама кижиге дегбейн, кыдыында төштерге дээп турган деди. Дээп турган дээр чаан. Адарга. Бо мынча алгаш адарга ам кончуг ол ийниң ам номчуп турар ол. Эртем-билииниң бедии, илби-шидизи чыгыы дийин але. Ийе, номчуп, ном номчуп, ам бооп турар. Ол кижиниң ам кончуг улуг сүлдези дийин але. Ийе, ийе. Ынчангаш бо черни Адар-Төш чарды деп барган шээй. Ийе, Адар-Төш деп барган. Ам доо ол чаа орукту кайы хире үеде кылган ону? Харын ам 70. 70 ай чылдарда де. Ажыг-дыр ол. Ооң соонда-ла ам бо арыг. Ийе. Адар-Төштүң эрги оруу кагдынган шээй. Бо орук шуут кагдынган. Ол көөрүк аарыглар-даа бузуп базып дүшкен, чааш чуртка оон ам септээскен чеңге. Ийе. Чамдык улузуң ам-даа доо ол чаа халдып турар оруувусту Адар-Төштен келдим деп каап турар-ла долгаарга-ла. Ол ам Сарыг-Хөлчүк деп чүве. Ийе, Сарыг-Хөлчүк арты дээр ам ону черле. Чер-черлерниң аттары база черле үе-биле хейтте өскерлип, чидип чадып эгелээн ындыг. Ынчангаш черле шын кылдыр Сарыг-Хөлчүк арты деп адаар болза эки, ам бо ылап Адар-Төштүң арты, бо бистиң артывыста бо чорупкан. Ам бо чыдар орук бо, ам бо даай. Ол-дур ол. Доо чүве берген, ол бо тарасына, бо тарасына ам доо кристалл кире орук. Ол дийин бо, улуг орук ол. Ийе, ийе. Арабская ночь. Ой, ой. Ынчап баар-ла ойбанам. Адыр. Хүндүлүг чонувус, сагыштаалай бээр-ле ойбанам. Дубайда Азы Сахарада чоруп турар ышкаш-тыр. Элээн сагыштаалап чоруладым. Бо кандыг-даа Дубай эвес, Сахара эвес. Бо дээрге Ийме сумузунуң кум элезиннери-дир. Тываның Дубайы-дыр бо. Кончуг чараш элезиннер болза ам бойдустан чайгаар бүдүп келген ындыг кончуг чараш элезиннер-дир. Чүл дээрге бо элезиннерни СССР үезинде бо аңаа соңганың шилдери, оон бо аяк-шынак дээш, бо аңаа шилди элезинден кылыр-ла болгай. СССР үезинде бо элезин-биле шил үндүрер завод маа кылыр дээш база санап турган дээр, оон харын ам кандыг-ла болдунмас байдалдар-биле ол шил заводу маа болбайн барган. Харын-даа оон ышкаш бистиң бо кончуг чараш бойдузувусту шуптузун шил кылдыр үндүргеш, Союзка тарадыр чадавас турган. Ам бо сөөлгү үеде болза кончуг хөй аныяктар оон-моон келгеш, мында хөй фотосессиялап, хөй чурук тырттырып турар. Аңгы клиптерин-даа маа кылып турган бис. База кончуг Тывавыстың онзагай чараш черлериниң бирээзи. А мынча чаа билбес кижи болза ам ылап-ла харын ынаар изиг чурттарда, араб чурттарында деп бодаза хөңнү-ле. Ынчангаш бо элезинни сонуургап көөрүнче кыйгырдым силерни. Чаа, Айдол дөмей ашак бодум болза-даа, амырап каан элезинде ойнап чоруп турарымны көрүңер силер. Чайлыг хостуг болза, чайгы хүн, чылыг хүн-даа черле. Тывавыстың, Тывадан дашкаар үнмейн, Тывавыстың ындыг чараш черлерин өг-бүлелерге-ле атай көөр болза, ону солун дийин. Чаа. Элезиннерден баткаш, элезиннерниң, ол кончуг кум элезиннерниң чүгле адаанга кээривиске, мында кум суу демги элезиннерден адаандан агып каап чыдар ындыг. Бо чоок кавының малчыннарның ындыг аржааннаар аржааны. Чүгле харын ам чоок кавы эвес, өске черден-даа, Тываның булуңнарындан база келгеш, улус аржааннап турар. Ынчангаш ам бо аржаанның дугайында тус черниң чурттакчылары, ындыг угбайларывыстан бо аржаанның дугайында эм шынарларын айтырып көрээлиңер ам, чаа. Чаа, амыр-менди, экии, угбаларым. Экии. Эки тур силер бе? Эки-ле. Эки келген. Ам бо аржаанывыстың дугайында силерден сонуургап айтырар деп турар бис ол. Мен ам ырак эвес бо Хем-Бежир, Ишкин сумузунга чурттап чораан болгаш, бо аржаанның дугайында бичиимден тура чогум төргүл-төрелим база бо Иймеде эңдерик болгаш, хөйү-биле дыңнаан мен ам. Черле кандыгыл бо аржаанның дугайында ындыг тоолчургу, тайылбырлар, солун ындыг төөгүлер бар бе? Чогум харын мен бо Ийме-Сууда чурттап келгештиң 40 чыл болуп турар, чөөн-кежин болуп келген мен. Ам анаа кырганнардан, шагда өгбелерден дыңнаан чүвем ол. Бо аржааны элезин аразындан үнген дээр. Ийе, ынчангаш кум суу деп каан але. Кум суу деп каан хевирлиг. Ийе, оон 50-60 чылдар үезинде Ондар, ийе, харын, чонда чолазы-биле кечилген. Боду болза алыс дуу Чадаананың үстүү хүрээге кечилге өөренип чорааштың, кечил эрге чедип алган. Уурактап чорааш, кечил эрге чедип алган өгбевис-тир. Ол бир дугаарында маңаа чорганы кылгаш, боду маңаа кирип турган. Ындыг чугаа бар. Ооң соонда ол боду узун назылап, назылай бергеш, чаңгыс аар базым бо сөөк даяанымда аар базым чакырай берген хиремде, кончуг-ла эки кум суу аржаан болду деп, мээң эм болду деп чугаалап орган деп дыңнаан. Ийе, ийе. Оон бээр ам черле чыл санында хөйү-ле кээп турар дем да. Ындыг. 70-80 чылдарда чогум ол аржаан аган ол өгбевис ажыдып каарга, колдуу малчыннар кирип чораан. Бо чоок-кавыга чурттап чораан. Ооң соонда 70 чылдарның эгезинде колхоз, совхоз турда, Сат Өлзей-оол эмчи борта хой чуур болза, дыка эки ажыктыг чүве-дир дээш, хой чуур кылып алгаштың, хойну чуп тургаштан, чогум аржаан деп-даа мону ынчаар билбээннер аан. Ам билип турза-даа, ам дем душ кылып алганнар, дем бичии кабина кылгаштың. Каяа, куду алзын, ындыг бе? Ийе, бо-дур, бо хой чуур бо-дур. Бо-дур, бо хой чууру. Ийе. Оон орта душ, ол хоюн чуп каапкаш-ла, орта душтанып кирип турганнар. Оон ам аржаан деп канчап билдине берген дээрге, ам бо 80 чылдарның эгезинде тракторист Монгуш Кызылдыр деп акый бар чүве. Бистиң Кызыл-Чыраа кудумчузунга чурттап турган. Ам ийи уду шуут бастынмас, ам эмчиге-даа чыдып шаг болган. Ам бо аржаанче кирзимзе, аржаан эвес ханам, аржаан эниинен бо кум сайдан үнген дээштиң. Маа келгеш, даянгыжы келгеш, чеди хонганда буду көңгүс ана апарган. Даянгыжы чоокка дээр бо дөң кырынга чыдар чүве. Шуут даянгыжын октапкан де? Ийе, каапкаштың кан ол дийин. Ам ана бастырып, ынаар чаны берген. Ийе, эң эки чүүл болза, сөөк-даяк бо дем хондрозка, ооң соонда гайморитке тулган аржаан-дыр бо. Бо аржаан улаштыр баткаш, ынаар кайы хире бада берген? Элээн бада барган. Ам бо хараганнар болгаш ол дөңнер аразы-ла киргеш, кирген чери-даа билдинмес, ында шык бар. Ол шыкче сиңгеш, ам чер иштинче кире берген дийин. Оон улаштыр чок бе? Оон ам чок эвес, ам ол чер иштинге ам элээн көвүдей бергеш, ам дөө бистиң ында кара суг бар. Кара сугтан соок-караланып үнүп чыдар. Ол соок-караны ам кыжында, чылдың кайы-даа үезинде ол деп коолага ап алгаштың тургускаш, чөөдүлге, ооң соонда бичии грипптен угларга чииктерге көңгүс кылаңдас эки болур. Бо каш чыл-ла хонук бурунгаар Тываның улуг хөөмейжилери, национал оркестр суглар шупту келгеш, бо Ийме сумузунуң чоогунда бо бедик черде болза, хөөмейжилер оваазында кылып тургускан. Ынчангаш черле маа диргизип, ном-намын номчудуп, шупту хөөмейжилер келгеш база тургускан болуп турар. Чүл дээрге маа тургуспаан канчаар, Ийме сумузунга. Ийме сумузунуң оолдары ам хөй кижи бар болду ийин, хөөмейжилер, кончуг талантылыг, салым-чаяанныг. Максим Дакпай өгбевистен эгелээш улуг хөөмейжи. Коңгар-оол Борисович Ондар ам шуут чугаалаан-даа хере чок, ол дээрге анаа легенда чей. Оон Бадоржу Ондар, хойтам Монгуш Борис акывыс база бар. Оон ам черле Тумат Эртине дээш база аныяк-өскенге дээр кончуг ындыг алдар-аттыг хөөмейжилер чурту-дур бо Ийме сумузу. Улаан-Бураа. Ам оон соонда чүгле хөөмейжилер эвес, кончуг ыраажылар чурту. Бистиң ам мен бичии тургаш кончуг дыңнап чорааным Монгуш Солун-оол деп аныяк ыраажы чораан, кончуг аныяк назында. Аъдының бажы хоя бээр адыраан. Оон ышкаш оон-даа хөй кончуг чараш ырларны болза ол Солун-оол артизивис ырлаар турган. Ам ынчангаш бо Ийме суурнуң чанында мындыг оваан тургускан. Ам чүгле Ийме эвес, Улаан-Бураа база дээр-ле бис бо сумуну, ам бо сумунуң турар чери кончуг кызыл-хараганныг чер ийин бо, ам моол дылда болза ам Улаан-Бураа дээр, кызыл-хараган дээн хевирлиг. Ынчаар очулдуруп турар бо, дем улустарым чугаалап турар-ла. Ол кызыл-хараганныг чер деп турар хевирлиг чер ийин. Ам бо чер чогум анаа бо Инек-Хараган бар. Ам доо ол суурнуң чоогу кызыл-хараган чааш. Хөөмейжилерниң оваазы мында туттунган чааш, ам-даа бо Бо черден ам черле төөгүлүг хөөмейжилер чурттап тур ам-даа. Хөөмейжилер черле үзүлбейн көвүдээр-ле боор. Элээн бо тайганың өрү үнүп чоруур. Элдик-Хем сумузунуң болза адрезинде келдивис. Бо черниң агаарының экизи ам шуут черле. Кижи ам адап-даа ханмас. Бис харын тывалар, ылаңгыя мен суг болза черле харын тайга черге өскен кижи черле тогбас-ла мен ам бо. Улуг, соңгаар улуг хоорай, ышты хоорайларның узун хепкен эртен маа ол кончуг мындыг суг думчуктуг чүвелерни хепкен эртен муңгаш эвес болгаш кээр болзам. Ана хепкен эрт дүжүп келгеш, ана агаарның экизинге баш ужу дээстингеш, баш ужунче хан-даа чүгүрер болур-даа. Дайым оон соонда канчап баар чүве болза, машинаның улу шиичелинге кезек туткулаптар болза, дыңгырлып каар сөөгүңнү. Ам ындыг арыг агаарлыг черде чурттап чоруур маадыр улус-тур бис ийин, тывалар, ынчангаш ам чер-чуртувусту хумагалап черле, бокталдырбайн, аң-меңивисти камнап, кончуг-ла хумагалыг боор болза эки. Ынчангаш ам кончуг чараш чер Элдик-Хем сумузунче улаштыр хаптаалар чаа. Элдик-Хемниң көдээ культура бажыңында универсальный связь, телефон бар-дыр. Келген улустар база долгап боор. Халас-ла ойла. Ийе, халаска долгап боор. Адыр, мен база шенеп көөн, адыр, ам кымче долгаптайн. Чакын кымнаар чок. Оглумче. Оглумче долгаптайн. О, Ваня одааның ол де. Коюн тур сен, оглум, даңмайн да. Ваня суг одап каап турар. Өскен, өскен. Ындыг-дыр, эки тургар че, мен бо тайгадан долгап тур мен. Мында телефон хынап долгап тур ийин мен, оглум, мындыг. Тайгада бир телефон бар болган. Че, эки турар сен, оглум, че. Че, че. Хынадым, ажылдап тур ийин, ла, ажылдап тур ийин. Чаа клубту болза, эрткен чыл-дыр бе? Чаа клубту кылган. Эрги клуб турган чери бо. Мурнунда мону ам аштап, арыглап турар ындыг хевирлиг улус-тур бо. Бо Элдик-Хем сумузунуң суурдан километр-даа эртпес, ынчан ийе, бо крышалар, ийе, бо көстүп турар. Шуут, ийе, ынаар кыдыынче кыштаарга-ла болган. Ана кандыг-даа сад чүнүң-даа херээ чок. Дораан-на тайга кээр. Ак шеңне чечектериниң чаражын көрүп тур силер бе? О, шеңне чечээн ам дазылын хайындырып ижер кончуг эм дээр-ле болгай. Кандыг-даа аарыгга баар чүве саңый-саңый. Аараан килер суг тендии. Самагалдай сарыг чечей оңманда, сеңээ ынчан чедип кээр мен, эжикей. Дээш, ону ам шаандакы ырларын орта билбес-тир мен. Ий. Элдик-Хем сумузунуң хоочун чурттакчызы, хоочун башкы база ол ышкаш бо суму кылдыр, аңгы суму кылдыр тургустунуп кээрге, бир дугаар сумунуң болза чагырыкчызы турган улуг хоочун акывыс Козага Очурович Доңгак болза бо мындыг акывыста болза ужуражып келдивис. Черле бо суурнуң черле төөгүзүн чугаалап көрүңерем, баштай черле канчаар тургустунган, кайы хиреде тургустунган? Ынчаарга ам мындыг, мээң билирим болза, 1958 чылда болза Ак-Довурак хоорайга даг дүгү арыглаар фабрика кылыры-биле бистиң бо Элдик-Хемге болза ол фабриканың кылыры-биле ыяш ажыл-агыйы кылыр тускай мындыг суур чугаш тургустунган болуп турар. А суур чугаш тургустунган, эгелеп тургустунган, моон болза ам ол ыяш материалдар ак чүвени болза Ак-Довурак хоорайдан сөөрткеш, ол фабриканың тудуун болза эгелээн мындыг болуп турар. Ынчаарга ам ооң соонда болза 1964 чылда болза ол фабриканың бирги када ажылы доозулган. Доозулганның соонда болза бо суур, рабочий посёлогу болза маа артып калган. А ажылчын хам улузу болза чорупкан мындыг турган чүве-дир. 64 чылда болза бо суур 5 каарга, ам ол аңаа тургустунуп турган кадыкшыл школазын бээр көжүрүп чоктаткан мындыг болуп турар. Ынчангаш ам 64 чылдан эгелеп болза бо суурга болза Чыргаакының кадыкшыл школа деп школа-интернат тургустунган болуп турар. Ындыг. Чыргаакыга хамааржып турган. Ийе, ынча ам ол болза Чыргаакының болза сумузу, Чыргаакы сумузунга хамааржып турган бис. Ам ооң сөөлүнде болза 2005 чылда бо федералдыг хоойлу ёзугаар бот башкарылгазы деп хоойлувус бар-ла болгай. Ол хоойлу ёзугаар болза бо суурну болза Чыргаакы сумузун аңгылап, аңгы суму кылдыр тургустунган болуп турар. Чоокта чаа, ийе, чоокта чаа, ийе. Ынчаарга ам 2006 чылда болза сумунуң бир дугаар ажылын болза эгелээн. Мен ол үеде болза ханы бо сумунуң даргазынга мени болза чон соңгуп каан. Ынчаар тургустунган суму болуп турар бо. Ам бо черни адап кааны черле ылап-ла Элдик-Хем дээни черле арга чок. Суглуг караавыс-ла көргеш, ооң мурнунда ханы анаа кончуг аныяамда келгеш, бир концерттээн кижи, ынчан-даа ханы анаа ындыг буу-хаа сактып тур мен ам. Бо черниң элденин бо бээр-даа кээп көрбээн кижи мен бо талазынче. Ылап-ла кончуг чараш-тыр, элдени берген черле. Черле ындыг чайгаар бүткени бо-да. Чайгаар бүткени бо, ам ооң үстүнде болза Чоккар-Тайга деп тайгавыс бар. А бо чоктаарга Элдик-Хем болуп кайда? Ийе, эң бедик даавыс мында Чоккар-Тайга дээр, чамдык уруглар болза чоок Тас-Тайга деп-даа барганнар ам. Ону ажарга ооң ында болза чаз адыр. А бо Чоккар-Тайгадан баткан суг дийин бо, хем бо-дур бо, мону куду баткан болза. О, Чуралгакта келген ол-да. Улуг Чыргакыда, Улуг Чыргакыда хемивис бо-дур. Оон бадып чыдар Чуралгавыс бо-дур бо. О, чараш деп чазың. Мону ам көрбээн кижи көрбээн, ынчан-на Тывада хөй кижи көрбээн мону. Ындыг, ындыг. Ам бо суг эвээжээн ол-дур, ханы ам ооң мурнунда ам оон-даа бедик турган. Кажан суг дайны берген, доо ындында көрүңер даан, доо тайын дола бээр суг. Ол хаяларны ала бээр. Я доо оон суг база берген. Кажан хем дайны бергенде. Балыктар дээр ам ону өрү күзүн ам чурап эгелээр. Доктаар. Ийе, тунчулаар дээштиң кадыргылар бар мында. Ам тунчулаан балыктарын хемни өрү доктаар тунчулаар болгай. А Чуралгакты канчап үнер? Үне бээр чорду. Көрүп турдувус, ана анасынчап сырың айтырыын чой баар. Дем суур чанынга болза чугаалажып эгелеп чыткан Теве-Адар деп черивиске келдивис элээн. Берге орту хем-хамны ийип, бо Чыргаакы хемни аш ийи катап кештивис бе? Ийи катап кежип, мынчаар чоктап келгеш, малгаш балдарын эртип. Ам бо бистиң артывыста бо Няамбалакы. Ийе, ол-дур. Улуг Чыргаакының мурнунда база бир төөгүлүг черлерниң бирээзи Теве-Адар деп черивис болур ам. Ам ол шаандагы улустарның дамчып келген чугаазы-биле алырга, ам Бээжинден үнген бараанныг тевелерниң эң сөөлгү тевезин, ол бараан чүдүрүп каан тевезин Шак-Бо хаяның кырындан час согуннуг ам сөөлгү ол кожуп каан баан үзе артарга, ол теве болза маа чыдып калган чүве-дир. Ам чыдып, бо чер. Ийе. Моон артпайн, ам бо хемниң унну-биле эртип тур, ийе. Болап эртип тур-ла, ийе, ам бо хевири ам бо. Ынчан ам хем унну өске-дир, база хандыг турган чүве. Ол тевени артарга, ам ол теве чыдып каарга, ол тевениң бараанын ам чонга үлеп берип, мынчап турган чүве дийин, ол шагда ол ындыг эрлер аан. Ынчангаш ам бо черни ам Теве-Адар деп барган. Бо черниң аразы ам бо моон тура доо ол. Талага база элээн-дир. Черле 100-даа метр бар ийик чүве. Азы 100 метр четпес. Четпес ирги бе? Четпес, 25, 30 кирер бе? Ол хире метр-дир бо. Ам та кайызынга кылаштап чораан? Ам ынчан ол хем унну өске турган, болай эртип турган чүве баары-биле аан. Хевири ам болай эртип турган хевири. Ынчангаштың ам чиң база элээн узун турган ыйнаан. Ынчан ынчаар ам ол та чеже деп теве боор чүве ол ам. Шуптузун кожуп каан чоруур. Кожуп каан, ийе, тараалаштыр кожуп каан турган. Эң сөөлгү тевениң ол кожуп каан баан үзе артарга, ам ол теве чыдып калган чүве дийин. Ам ол үеде болза Бээжин дээр, ам болза Пекин дийин ам. Ындыг ырылар-даа бар шээй, Бээжинден үнгенден бээр 50-60 хона бердим деп турар. База кежээ-ле адар ийик турган эле, час согун-биле. Час согун-биле, ынчан ам ок-боо деп чүве бар эвес аан. Кончуг адар эр турган дийин. Ам ол бараанынга ам та чүлер турган а? Ийе, бараанынга та чүү турган чаа, ам пөс-саава, торгу-таарга, шай-таакпы, та чүү бар турган чүве. Ам ону чонунга үлеп берип чоруп турган дээр болгай. Амгы шагны-биле алырга, бо ындыг кончуг европей, американ киноларда Робин Гудтар-ла дээн чүве. Ийе, дөмей дийин, ындыг. Робин Гуд эрлер турган-дыр. Ийе. Кончуг кайгал эрлер болган-дыр ол хире черге. Оон ол тевезин канчалган? Тевезин сөөлүнде ол тевени моон алгаш баткаштың, доо ол Эл бажы деп чер бар ам. Социалистиг күш ажылдың маадыры Монгуш Чоланның чайлаа бар чүве, ооң чайлааның адаанда черге аппарып соккан дээр-ле болгай. Чаа, ам бо черни бо оолдар амдыгаа чедир бо черни ам теве согар дээр. Адар. Бо черни теве адар. Бо черни теве адар. Ийе, ол Эл бажында ол черни теве согар дээр. Ындыг. Кежээ солун төөгү-дүр, көрбес силер бе? Чер бүрүзүнде ам улуг-даа, бичии-даа төөгүлер. Ынчан ам ылап-ла харын бараан-сараан кончуг берге үеде. Ылап-ла харын ам бир өске кижиниң өнчүзүн хам чий четтирипкен-даа болза, чонга үлеп, буянныг ажыл база кылып турган эле. Ийе, бо чүгле боду эвес аан, чонунга үлеп берген аан. Ийе. Эң эки чүвези ол чүве. Ындыг-дыр, кежээ-ле чараш төөгү-дүр. Теве атканны тырттырып чорувуста, улустар келген. Машина дүшкен. Кежиниң даштары кончуг улуг болгаш, Күжүр Патрик, патриот дүшкен болуп турар. Бис ам тайганың тайгазынга тырттырар-даа болзувусса, ам улуска дузалажып тырттырып чоруур-дур бис ийин. Ынчангаш ам бо машинаны үндүр соп кааптар бис ол-дур ам. Дүшкен патриотту болза хемден ышта соп кааптывыс. Эрги шолаң черле ажыг. УАЗ 469. Тайга бо-дур. Кыдыында малчын өгде, ана танывазывыс малчын өгде чедип келдивис, акывыс хойун адарып чораан кижи бисти көргеш, шаап келди. Ынчаш силерниң адыңар кым дээр, акый? Ам мени Монгуш Григорий Экер-оолович деп кижи мен. Ийе, черле бо черниң. Ам черле бо Хорум-Дагның, черле ада-өгбемниң чурттап чораан чурту бо, черле бо төк бар дүшкен мондурга мунуп эгелээн. Ийе, ийе. Чуртувус бо мынчаар-дыр-ла бо-дур. Алды Хорум-Даг дээр, бо черни Үстүү Хорум-Даг дээр, эмиг тейлер деп тейлер ол. А мындыг-ла. Ам бо черниң хорум, бо даг хорумдан бүткен бе? Хорум, ана мынчаан көөрүңерге, мооранчыг, ана белен даашкаш. Ийе, ийе. Ам чогум чанынга чеде бергештиң, ам үнүп эгелээриңерге, мооранчыг кадыр. Кадыр. Ам 3 хонук, 4 хонук, неделя хире кылдыр чаай бээр болза, дагжап турар болдур. Ынчаар ам борбак даштарың адаандан суг баткаштың, чүлээрге ам даштарың чуглуп эгелээр. Ийе, ийе, ийе. Ындыг чер бо. Хорум-Даг сумузу 50 чылдар үезинде-ле уже школаны өөрени берген турган. Ынчан МЧАЯ деп турган үелер-дир ол. Ам ол школазының тудуун, ол бо-ла хамык тудуг-дадыг ыяштарны бо Чыргаакы хемден эвес, доо ол чарык Кара Арга, Шекпээр сыннары дээр, доо ындында чыдар сыннарны оон эккеп бадырып турган. Черле ханам бо ол-ла. Өреге бүрүзү ыяшты бадырып турду-ла. Бадырып турган. Кижи бүрүзүнге, өг бүрүзүнге каш куб деп санап турар. Каш куб дээрге кайы хире чүвел, ынча ачай дээримге, шары-биле үш үрээс кылырга ол-ла дээр, бир шары-ла ийи ыяшты сөөртүп бадырар чүве болгай, оглум, деп ачам ындыг ону чугаалап орар чүве. Алды улуг чудук турган. Чудук, алды улуг ам та 9 метр, та 12 метр турган чүве дийин. Ол үелерде. Бо Рузуяктыг черниң черинде Рузуяктыг чыштап чор. Андыг ил. Ужуражып көрзе-даа, Чөөн-Хемчик бо Хорум-Даг чоогула-дыр бо. Хевирин көөрге, улуг Рузуякты чүктээн турист хевирлиг. Чаа, амыр-менди. Орук ара Хорум-Даг сумузунуң чоогунга, черниң черинге Рузуяк чүктээн кижи көргеш, албан-биле сонуургааш туруптувус. Ам айтырып көөлге, черле кайыын келген, кандыг сөөктүг, кайнаар бар чыдар чүве бис? Че, кайыын келген, кандыг сеткил-биле бар чыдар? Так, меня зовут Иван. Мени Иван дээр. Омск хоорай чурттуг мен. Саян дээр мен чадаң-маңнап долганып чоруп тур мен. Алдайның 3-те оруумну Абакандан, оон Абаза таварып, Саян артын ажылдыр Ак-Довурактааш, Чадаан бар чыдыр мен. Оон Кызылдааш, улаштыр Абакан чоруур мен. И Кызыл, и Абакан. Вот так. Кызылдан Абаканче база кыштап чоруур бе? Да, да. Ийе, ийе. Бодумнуң ийи будум-биле. Чамдык улус турупкаш, чедирип каар дээрге ынавас-тыр мен. Аян-чоруумнуң утказы өскерли бээр деп харыылаар-дыр мен. Ындыг азарт чейле кыштаар. Ийе, бодум спортчу. Даг марафончузу болгаш, бо бир дугаар үнүүшкүнүм эвес-тир. Ооң мурнунда Киргизия, Таджикистан, Алтай дээш кайнаар-даа чедип турган мен. Ам бо Саян дээрбээнде чоруп орарым бо. Ам-на мында Тывада чедип келдим. Тыва кандыг-дыр че? Ийи, Тыва кайгамчык-тыр. Хову-шөлдер, ажыктар, ынча чоруп оргаш, арыг агарны сугганчаар-ла ону. Тайга кыры, соотка кандыг-дыр? Чүстүң арт кыры бистиң Сибирь тайгалары ышкаш бойдустуг-дур. Хемнери арыг, суун ишкеш шуут хыым ханар, амданныг-дыр. Чааскаан чоруурга делгем черге кижи-даа таварышпас, хөй кижи-даа чок, бойдус шуут кайгамчык. Ам кылаштап чоруур үеңерде чүнү бодап кыштап чоруур силер чааскаан? Шуптузун бодап чоруп орар-дыр мен. Күзелдер, планнар, каяа хонуп аарыл, каяа чемненип аарыл, кандыг спортчу проектилер кылыр болза экен, кижилер дугайында, ажыл-амыдырал, өг-бүле, ужуражылгалар, бо үеде чүнү канчаар, келир үеде чүнү канчаар дээш хөйнү-ле бодап чоруур-дур мен. Что-то обдумываю, встречи, какие люди встречались, какие места. Ам Кызылга каш хонгаш баар бо, Хорум-Даг чанында бо. Так, сейчас до Адыр, Чадаанага чедирип бир хүн. Аңаа хонуп алыр мен. Улаштыр Шагаан-Арыгга чедир үш хүн. Улаштыр болдунар болза, Кызылга чедир ийи хире хонук дургузунда чеде бээр мен. А Кызыл — Абакан аразынга 7-8 хире хонар ирги мен бе? Чогум планымда 7 айның 3-те Абаканга четкен тура ужурлуг мен деп бодап тур мен. Попробую его сделать. Кыштап чорааш, ана черге хонуп аар бе? Бо хүн Чадаанага чедип шыдаар ирги мен бе? Амдыызында чырык турда бичии кылаштаар деп бодап тур мен. Бо хонуктарда часка чагдыргаш, шала оожум чоруур мен. Бо арт-артында бичии суг дамырак бар дээр. Ооң чанынга майгынны тиккеш, бутту дыштандырып алгаш, эртен Чадаанага чеде бээр боор мен. Каш идиг ап аар сен? Чоок, чаңгыс идиктиг мен. Барбам долу. Ак-Довуракка бир буянныг кижи инек-кара вареньези берди. Ону безин сугар черим чок болду. Бо идиктерим мени чедер черимге чедирер деп, ынчаан санап турар кижи мен. Ындыг-дыр. Эки. Чедер чериңге четкеш, моон-даа соңгаар чуртталгаңга чедиишкиннерни күзедим, көрем. Четтирдим, эрлер, ужок. Машинага олурбазы кончуг ийин, оошка бис чедирип кааштыр бис ийин ам. Ам аңгы шимчээшкини ындыг ийин аяттарлам. Оошка тывалар эки-ле болгай бис, чедириксээр. Өндек мал ой, үнгей оттар, өлең оттар, тувай чарай. Чөөн-Хемчик сумузунуң база бир төөгүлүг черлери, төөгүлүг сумузу Бажың-Алаак, Баян дугай-даа дээр бис, Искра-даа дээр бис. Бажың-Алаак сумузунда база аалдап чедип келдивис. Ынчангаш бо черниң солун төөгүлерин айтырары-биле Бажың-Алаак сумузунуң хоочун чурттакчызы, мөге, ыраажы, ындыг кырган-ачам бар мында. Иргит Анатолий Маадырович. Че, бо бис болза ам бо Бажың-Алаак сумузунуң чанында, ам чүге Бажың-Алаак деп каанындан эгелеп айтырып, эгелеп аалыңар че. Ийе, ам мен үнүп кээримде-ле бо черге ынчан ам 60 чылдар, ам мен ам ынчан 6-7 харлыг турган мен, ону бедик мындыг чер турган. Ам ооң шивээ турган бе? Шивээ турган, элээн бедик, ам черле ам мал-маган ап, чүве сазап каапкан, оон бээр ам 50 чылдар эрткен ол-дур. Ам чавазап бадып барган. Ам ынчангаштың бо черниң ады-биле улуг улустан айтырарывыска, ам чүге Бажың-Алаак деп кааныл дээрге, бо черниң ады-биле адаан чүве деп. Бо черни ам Бажың деп турган чүве ийин. Ам ол, ам бо үеде ам ону шинчилээр болза, шинчилеп көрүп-ле турар чүве ийин, улуг шивээ турган хевирлиг. Та кандыг улустарның кылдынганын-даа эртемденнер маңаа келгеш, хамык черни казып, ынчап шинчилелдер кылып турган, оон кандыг-кандыг чүвелер үнмейн турар-даа, ам үндүрүп турар-даа кандыг чүве ийик. Ам шынныг кээрге, ам бо Бажың-Алаак чүү улустар мындыг чер кылып турган, кандыг нациялыг улустар, кайыын келген улустар маа мындыг улуг шивээ кылып турган деп чүвени орта ам-даа төөгүден орта билдинмес артып калган. Ам бо бистиң бо турарывыс бо ам артып калган ханаларның артынчызы бо шей. Ийе, ам безин бедик көрден, ам ынчан ам 60 чылдар дээрге, мен ам 7 харлыг бичии оолдар маа келгеш, моолюн көрүп турган бис, кырынга хажып-даа турдувус. Ынчан безин чоруп эгелеп турган, ам оон бээр 50 чылдар эрте бээрге, бо черниң ам чавазап, ам-даа ханы мора-сомазы ам-даа олчаан турар, көрүңер даан, бар ам-даа. Доо-ла ынаар чоруткаш, улаштыр ынаар эгеш, ынаар улуг дөрбелчин улуг шивээ турган хевирлиг, а? Ана ынчаар карак-биле даап-кадап кээрге, ана беш-алды хире гаа чер дийин бо-ла. Ол хире черни ам улуг шивээ кылып каан турган. Оон ынчангаштың ам ооң ады-биле бо суурну Бажың-Алаак деп каан чүве ийин. Бо черни эртем-шинчилел кылып турар улус казып ап база турган бе? Ийе, казып ап, ам УАЗик, АЗик машиналар келгеш, довурак-дараан алгаш чоруп-ла турган. Бис ону көрүп турган бис, ийе. Бо келген-туткан улустуң казып ап турган черлери бо хевирлиг бе? Ийе, бо моон ап турган чүве, ийе. Орта моон ап турган. Моон ам бо сөөлүнде ам бо бажың-бужуң кылып турар, бо бажың кылаштаарда, бо чон база моон довурак ап аар. Мен-даа ап турдум. Бо черни кажан ам Мешалкага долгаптарга, анаа үстүг болуп турар, моорай үстүг кылаң айтып турар шуут ол. Ону ам та кандыг ховускаалар холуп турганы билдинмес даан. Болза-даа хемтир анаа үстелчек кылаң айтып турар. Шупту ону ам база бажыңнап чурттап чоруур чурттакчылар ону ажыглап, бешке-башка-даа кылырда, моон бажың-бажың штукатурлап кылырда, моон ап турар. Ам шупту билир, моон үстүг довурак деп. А ол үеде ам бурунгу ындыг аргалар-биле саржаг-суржаг-даа чүнү холуп турар, кылып турган, а? Ийе, ам ол ам шуут-ла билдинмес, ам анаа дораан хойдуптарывыс-ла билип кааптар, моорай үстүг боор-дур. Моорай үстүг, ам ол үениң кончуг ам архитекторлар-даа чүнү кылып турган, база кончуг ховар, билдинмес чүве дийин. Ынчап кээрге ханам кончуг ыраажы хем, мен бодап чоруурумга, ёзулуг ханам бо Бажың-Адакта деп бодаар чүве. Шупту ашаанда «Аян» ансамбли база шупту Бажың-Адак-ла, Бажың-Адактан үнген. Ийе, шупту бо черлер. Бажың-Адак. Россия Федерациязының алдарлыг артистери безин чаңгыс сумуда шуут эңдерик ойнап-даа. Ийе, Надежда Шойгу, Кайгал-оол Ховалыг, ол-дур, оон соонда оон-даа хөй артистер бар ам. Надежда Куулар дым хөндергей-дир ийин. Кончуг ыраажыларывыс, сыгытчыларывыс, колдуу-ла бистиң бо Баян Тувайбаевна чурттап чораан, бо бичии оолдар, дөрт оол баштап кээрзе, хөөрем чок черле, ийизи сыгыртып боор. Ийе, Мөңгүн-оол, Ондар Мөңгүн-оол акым сала бергеш, бут кежел. Ийе, ам оон-даа хөй оолдар, дыка хөйнү шупту сыгыртыр. Черле ханаас талантылыг чурту ийин-даа дугай. Ам мындыг-а. База бир бо черниң болза эң ындыг, шаандагы бодунуң үезинде суг черле аажы чедер алдар аттыг кижи-даа чок турган деп билир кижи мен. Ана улустан дыңнаан дийин мен, анаа ол үеде чок-даа турган мен. Мерген-Херел Мажаевич Монгуш. Ийе. Ооң ам черле силер ам чугаалажып, эдержип-даа чораан боор силер. Силерниң үе-чергеңер боор бе? Силерден улуг бе? Ийе, менден ам 3 харга улуг. Мерген-Херел Монгуш. Ам чораан болза, ханам 72 харлыг бе? Мерген-Херел Монгуштуң болза ам ана черле чонда тарай берген ырларын ам чамдык улустар билбес дийин. Ам ону черле кезек, оода кезек чамдыын анаа ам чап салавайн, санап көөлем ак. Мерген-Херел Монгуштуң бир-ле дугаарында ырлап эгелээн ырызы көңгүс школага тургаш-ла «Дамырак» деп ырны-ла эгелээн чүве. Дамырак деп койда чараш ыры. Оон соонда чаң. Ийе, ол «Дамырак» суг чараш. Ол база чогаткан ырызы. Ийе, ол ону Иргит Вася дээр, ийе. Ынчаар ханам аялгазын ам Вася тургускан бе, сөзү ол чүвелерин моюн чараш олур ол-даа. Оон соонда «Чаңгыс хадың» келген чүве. «Чаңгыс хадың» деп ырны. Кадыр элден харап алган чаңгыс хадың, караңгыда сээң-биле кады тур мен деп. Ам оон Ам ол мындыг төөгү бар, ол чаңгыс хадыңы мында бар-ла болгай-ла, мында. Бар, ам бо хат чаашындан ам ушкан дийин ол чаңгыс хадың. Оон соонда улустуң чугаазындан дыңнаарымга, Мерген-Херел Монгуш ужарга ол хадың база ушкан дээр бе? Ушкан, ийе. Шак ындыг шын. Коммунистиг партия үезинде ол ырны база хоруп тур дийин. Чак болган ыры дээш-даа. Ийе, ийе, ийе. Кончуг чараш ырларны чежелдерге Анатолий Монгуштуң суг болза, «Борбак-Арыг» ырызын база хоруп турду, чак болур ырлар дээш. Кай, Шеми-Хемниң Борбак-Арыы деп-те? Ийе, Анатолий Монгуш, Миша Доржуевичиниң ол ырызы. Ам ол ырлар ам кончуг делгереңгей чараш ырлар. Ийе, улустуң, чоннуң ынак ырлары апарган. Кандыг-даа ында багай сөс чок. Чуртун мактаан, чонун мактаан, хемин мактаан. Оон соонда Мерген-Херелдиң ол «Чадаана» деп турар ырызы олар, хая-даштыг чара чүткүп, хайнып мөөреп агып чыдар деп. Ол база Мерген-Херелдиң ырызы-дыр. Чогум Чооду Кара-Күскениң сөзүнге «Сарыг тыртык Чадаананы» база Мерген-Херел ырлап эгеледи база. О, дем. Сарыым сен. Ийе, дораан «Сакты бердим, Долаана» деп турар. Ийе, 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 ийе. Ол «Сарыг тыртык Чадаана», ол ам Чооду Кара-Күскениң сөзү, аялгазын база Мерген-Херел тургускан. Бир-ле дугаарында база ол аялгазын тургузгаш, Мерген-Херел маа улустан чонну кайгадып турган чүве бе. Ынчан 76 чыл-дыр ол. 76 чылда кээрге, борта Мерген-Херелдиң ам кончуг чон мурнунга кончуг выступать этип турар эң солун үези ол-дур. Ынчан Цыден Бадмаев деп Бурятияның кончуг танцылаар артизи келген. Ону албан бир тыва артист башкарып чоруур чүве. Ону Мерген-Херел башкарып келген. Клубка ол Цыден Бадмаев ам, ону-даа ам шуут аттыг-алдарлыг артист, танцылаарга, ону улустарның шоолуг сонуургавас, чүгле Мерген-Херелди чалааш туруп бээр чораан. Ынчангаш черле чоннуң оглу. Дең бижиң шала. Ийе. Хомудаксап-даа турган чүве. Хомудап турган, ынчан. Ол танцызын-даа шоолуг сонуургавас. Оон соонда Мерген ырлаптарга-ла, чүгле Мерген-Херелди манаар. Чаа, ам Монгуш канчалды дээр-ле. Оон соонда кажан маа черле концерттер боорга, кончуг ырлаар. Сцена кырындан-на бо бажыңнап чонну шуут дүжүрбейн турду Мерген-Херелди. Шуут дүжүрбес. Ийе, катап-катап дилеглер, Бижик-биле-даа барып-ла турар, аас-биле-даа дилеп-ле турар. Шуут. Меренхелер ырлап-ла турар. Меренхелер ырлап-ла турар. Ооң боостаазы ам че кайында тунмас ийин. Ам мырай ана ырлаар шуут чарай шуут мырай дам баар. Бир чаа ыры куттулуп кээрге-ле, меренхелер ырлап эгелээр, Чадаанага хүреш боор. Улус-даа шоолуг хүреш-даа сонуургавас, чүгле меренхерел диясай оруп бээр. Ында кым ужуп, кым шүглүп, мөгелер кайызы октап турары-даа хамаарышпас, чүгле меренхерелдиң ырызы. Слёттар боор база, чүгле меренхерел чокта, чүнү-даа, кандыг-даа праздник праздник эвес. Тыва чоннуң ылап-ла ханам чүрээн тудуп чораан артист ийин, канчаар ону. Ам үезинде ону чакпыл ырлар ырлаар дээш, үнелевейн чорааны база коюн-дур але. А ону ам сцена кырынга шуут ылаңгыя школачылар безин ырлажып болбас ындыг чакпыл ырларны дээр. Ам бодап кээрге, ам чаңгыс хадыңда сугам кандыг чакпыл чүве бар? Шуут ёзу ам болчуп бодуңга дөмейлеп чаңгыс хадыңны. Ийе. Ынчаар ырлап каан. Ам чамдыкта черле мээң бо ана эскериим дийин хан. Мына кончуг талантылыг ховар кижилеривисти дириг чорда үнелевейн баар чүвелер бар ийин але. Шуут билбейн баар бис, боттарывыс билбейн баар бис ийин. Аны ол чүнүң сактырга-ла вечный бистиң аравыста чоруур-даа ышкажыл бодап чоруур. Ийе, аны шоолуг ынчап-ла, оон соонда ол кижи ужарга кээп, ам ужарга ам кээп сактып, ол Якутияга баргаш, соок саакка муңгарааш, ынчаар ырлап чордум сарым деп. Чүү деп ырлап турган акым дээрге, соңгу чүкке Якутияга соктаан тарам сакты бээр мен деп. Деп, ол ону андыг эрин бо клубка боду чугаалап, ынчап кээрге чуртунга ындыг ынак чораан. Оон чок боорга ханам Чадаананың төп культура төвүн ам Моңгуш Мергенниң адын адап каарга шуган чөптүг. Ол ам чүгле бистиң Чөөн-Хемчикте эвес, бүдүн Тывага алдарлыг кижи ам ат-ат-даа албаан боор ол ам. Анаа-ла ынчаар хөкүнче чорткан ол-дур. Ол шыйырлаар ам нүгүжү ам тагажын төрүттүнүп кээр, ону билбес бис. Хая дашты чара чүдүп, хайнып, хөлзеп агып чыдар, төгүп ханмас мерген ырлыг, төрээн хемим Чадаанамны сайзыралдың казырлаан Чадаанамны, Чадаанамны. Кыңгырадыр ырлап аткан кара сулуг борбак арыг, кавай чаштан ойнап өскен шемис сурун делгемнери, кавай чаштан ойнап өскен шемис сурун делгемнери. Шеми сумузунда аалдап чедип келдивис. Чер бүрүзүнде черле чүгле хоорайларда эвес, сумулардан эгелээш. Ленина кудумчузу бар, көрбес силер бе, кайда-даа. Оон аңгыда ам бир ылгап турар чүве эскерип каанывыс. Кайда-даа сумуларда, хоорайларда, чоокта чаа Владивостокка безин чорумда, я чирик-кызыл Владивосток деп каан. Мында ындыг эвес, бо узун бичии сайзыраңгай даштыкы күжүк-биле ай чирик-кызыл Шеми деп каан, көрбес силер бе? Ынчангаш ам бо кончуг чараш черниң чурумалдарын база көрүп, алдарлыг ырда кирген борбак арыын сонуургап көрүңерем. Анатолий Мижит-Доржу оглу Моңгуштуң бижээни «Борбак арыг» деп кончуг чараш ырын ам бүдүн Тывавыс билир-ле, ырда кирген. Борбак арыг болза мээң артымда тур. Ам кырындан бедик черден көөрге, борбак мындыг арыг бооп турар. Ам бир онзагайлыг чүзү дээрге, бо тус черниң улузунуң чугаалап турары-биле үстүү талазы тыттыг бооп турар, таптыг эскерерге, оон борбагының ортаа кезээ шивилиг, оон адаанда болза теректиг арыг деп, ынчаан үш кезекке чарылып турар хевирлиг. Ынчаан чугаалап турар борбак арыг. Ам бо болза кара суу чанында агып чыдар, ындында болза ам чылгы мал-даа оъттап чоруур. Ам Шеми аъды чүгүрүк дээр-ле болгай, ам ылап чүгүрүктерниң мында оъттап турар хевирлиг ийин. Ам чааш улаштыр черле ам мында төөгүлүг кижилерин, мында элээн хөй-ле ындыг төөгүлүг кижилер бар дээр, оларны база айтырып, чурттакчылары-биле ужуражып, чугаа дыңнап көрүңер аа. Шеми сумузунда келгеш, база Тыва Республикавыста база бир-ле алдарлыг кижилерниң бирээзи мөге, наадымнарга эртип турган чүгүрүк аъттарның ээзи Куулар Женя Дагбажыковичиниң база аал-ораанында келгеш, мында шайын ижип, хөөрежир деп тур бис. Чаа, эки чайлап орар-ла ыйнаан. Ийе, эки чайлап орар. О, чай элээк черле чаъс-чүстүг. Ийе, харын арай чаъс-чүстүг, соок, черле харын бир чай болду-ла. Чаа-ла харын. Чаа-ла чай чылыгып, ижип, ынчап келди. Ам бо Шеми сумузунуң черле төөгүзүн, барган черивиске-ле төөгү сонуургаар ындыг бис. Ам Шемини черле чүге Шеми деп каан-дыр акым? Черле бо чер чурттуг кижиден сенден черле айтырайн. Харын ам Шемини ам чогум ук төөгүзүнде харын ам ана Сүт-Шими деп ындыг, Шими аргазы деп черден укталган бо хемниң база харын ам ук төөгүзү. Шаанда улус база харын ам бо хемниң Сүт аргазы деп ынчаар адап, Шими деп адап турган. Оон сөөлүнде харын ам үениң аайы-биле Шеми деп-ле адай берген. Ындыг хем дийин бе чогум. Мээң бир улустан дыңнааным харын ол Моолдан ол бора шайлап ынчаан ажып келгеш, хөй аг-шериг келгеш, ону ишкеш, шиме, шиме деп турган деп ындыг чугаа дыңнаан мен, шын бе? Шын, ол ынчааштың ынчаар ол Шими деп ынчаар үнген, оон соонда Шеми деп адай берген. Ам силерниң ол ук төөгүңер, силерниң ам кырган-ачаңар кончуг ат-сураглыг, ном-сеткүүлде-даа кирип турар ам кончуг Арзылаң Чамуяң деп кончуг кырган-ачаңар бар-ла болгай, ооң дугайын таныштырып көрүңерем. Авамдан айтырарымга, авам кончуг ажылчын кижи, ындыг улуг өгбевис дээр, ачам ындыг чораан дээр. Ам наадымда 37 чылда шүүгештиң алган машиназы доо дийин ол, тараандыр машиназы. А, бо турар. Ийе, ийе, ол 37 чылдың наадымында шүүгештиң. Ынчан ол үеде болза эң коргунчуг турган ол чүве, бо уругларынга ынчаар салгалдан чыдып калган эъди ам бо дийин. Унион деп каан көрбес силер, ол үеде эдек даштыкы машина турган дийин але. Ийе, бо мынча хөй төрелдер аразынга база оглум мен база хүрежир болган, а мээң оглум база хүрежир болган. Ындыг чүве база мынчаар уткалыг боор. Ол кижи база ону хөй уругларының аразындан уругларынга мээң уруум мындыг мөге чүвени төрүп бодарасын дээш, ол кижи мынча хөй уругларының аразындан ону эндевейн турган болуп турар. 37 чылда ам төкпе кончуг улуг хүреш болуп турду-ла ыйнаан. Ийе, Кызылга алган машиназы дээр ам бо. Машинаны 37 чылда. Ам грамотазы база турган чүве, Кызылда бир даайымның өөнде. Ийе, оон өске ол шак ол орта шүүгеш база арзылаң аътты алган болуп тур сен бе? Ийе, бо машина болуп тур, алган машиназы. Ол алгаш, 36, 37 чылда алган кижи чорду. 36 чылда шүүгештиң, чогум начын ат алган кижи чорду. Ниити черле республикага каш шүүген болуп тур? Үш шүүген. Төкпеде. Ийе. Оон соонда кырган-авам чүве дээр, ол үеде Кондур дээш, харын ам Чүрмит Дажының өөнүң ишти Шеми чурттуг. Мээң чуржум дээш шаңнапкан кижи бе? Оон хүрежир эгезин казаан чүве. Ол чаан хүрешпээн чүве. Мээң өдээнге черле эки кижилер кирип чоруурга, ынчаар эки чедир ам көрүп турарымга, чүгле харын Тывада база эң ховар кылдыр кеттинер тываларның чүдүлгезин, хамык чүвезин өрү көдүрүп чоруур, дуңмамче үргүлчү шляпа кедер, тыва хептер кедер. Ам та канчаар шляпа шилип алган я мен мурнувустан. Чай адына шын авраан мен ала. Ол подарокты черле сунуптайн, оон соонда дуңмам бо хөм курну база бо берип тур мен. Өг-бүле мурнундан. Чаа, четтирдим улуу-биле. Ийе, ону ам бериптейн. Оон башка ынчаш кей, ай албайн ба. Шляпа-даа кедергей. Шляпа-даа, кур-даа ана кедергей-даа. Кандыг-дыр? Бойдур бе, чүве? Ам аъттың туразы ол чүге? Аъттың туразы-ла. Онза төөгүлүг Шеми сумузунга кончуг-ла солун хүннү эрттирдивис. Ол черниң болза солун төөгүлерин дыңнап, солун кижилеринге ужуражып, кончуг-ла солун төөгүнү көрүп, мөге акым Женяның болза өг-бүлезинден белек-селекти-даа алдым. Мексикан шляпаны-даа алдым, чаа, улаштыр. Ковбойлар ышкаш чоруур ынчан. Каш хонуктуң дургузунда болза ам Чөөн-Хемчик кожууннуң черле шупту чедип шыдаар хевир черлерин черле кызып тырттырдывыс. Эң-не суурлары база хөй болгаш черле шуут ыңай-бээр чедип черле элээн кыстывыс. Ынчангаш ам дараазында өске бир-ле Тывавыстың чараш кожуунунга ужурашкыже. Байырлыг, менди-чаагай. Сарыг даштыг Чадаана салбастады турлаана. Адар-Төштү ажып кээрге, авыралы алды өстүү хүрээлерден найызап кээр, ук-төөгүден соруу күштүг улус-чоннуг, буян ырлыг, чадааналыг Чөөн-Хемчик.